yn gweld sy'n mae'r ddeiad di troi Pawb yn ei fyd bach ei hun yn brysio rhithro ond peryg fi'n man Meddwl am un ond ystyried fi'n dyn Mae pob hyn anodd yn agor i'n clwy Creithi yn dymhau bob yn un Mae'n meddwl hwnebu ond yna fi'n neud i'n O, dyna bad ydi. Hapus mae'r sgôr? Gwet, bai prodd am chyni coci. Dwi'n gwybod sgôr? 1-0 i chi. A beth yna chdi, Met? William, Pascal ti, William? Sorry. Rwy'n e fel. Dwi'n eich gem iddyn? Beth yna sgôr? 1-0. 1-0. Da iawn. Beth sy'ch gwneud yn wahanol? Sgorio mwy. Sgorio mwy? Da iawn, Met.